akt ofiarowania się miłości nieskończonej przez niepokalane serce Najświętszej Marii Panny. O miłości nieskończona Boże w Trójcy, przy Najświętszej Jedynej. Ja Twoje dziecko, najnieznieńszy, najniegodniejszy, oddaję się całkowicie bez zastrzeżeń Twojej najłaskawszej miłości, miłości wyniszczającej na całopalną ofiarę przez serce niepokalane Najświętszej Marii Panny. Mojej najdroższej matuchny, prosząc najpokornie, byś przyjął Panie najsłodszy tę ofiarę i zniszczył ją według swej najświętszej woli i swego upodobania. Wnikając w pragnienia najświętszego serca Jezusowego, które wiele razy żądało ofiary ekspiacyjnej za grzechy ludzkie, zwłaszcza za grzechy nieczyste, z najwyższą radością oddaję siebie na całkowite wyniszczenie, wniszczenie bezgraniczne, bez zwrotów na siebie, za grzechy nie tylko moje, ale grzechy całej ludzkości, tak jak Ty, Jezu, ofiarowałeś się za nasze grzechy, na tak straszne męki i śmierć krzyżową. Więc Panie mój najukochańszy, czyń co chcesz ze mną, krzyżuj, udoświadczaj, upokarzaj, wyniszczaj moje ciało do wylania ostatniej kropli krwi przez męczeństwo. Ale o najsłodszy Jezu, nade wszystko przez męczeństwo miłości. Spraw to, błagam Cię, Jezu, bym Ci oddał miłość za miłość, życie za Twoje życie, złożone za mnie w ofierze. Jezu, wysłuchaj mnie i odmówi mi tej łaski, o którą tak bardzo gorąco Ci błagam. O Jezu Boże mój, którym przenikasz tajniki serc ludzkich, Ty wiesz najlepiej, Ty wiesz wszystko, że pragnę Cię kochać, pocieszać, radować Twoje najświętsze serce, tak bardzo zapomniane i skarcone przez ludzkość Twoją. Twoja, o Pania, bolesna skarga, za mało jestem kochany, tak nie jestem kochany, pobudza mnie do ukochania Ciebie miłością szaleńczą, tak Jezu, jak Cię jeszcze nikt ze stworzeń nigdy nie kochał, ani z aniołów, prócz Najświętszej Marii Panny, Twojej i mojej Matki. O moja najsłodsza Matko Niepokalana, Królowo Dziewic, Wspomożeń Wiernych, Mistrzyni Dusz oddanych Jezusowi, daj mi, błagam Cię najpokorniej i z ufnością, tak wielką, jak jeszcze nikt Ci nie prosił, daj mi miłość. Mateczko, powiedz Jezusowi, który Tobie niczego nie daje, by rozszerzył moje serce do nieskończoności. Jezus czyni cuda, więc może to uczynić, by mi dał swoje boskie serce i Twoją, Mateczko Najsłodsza, bym sercem Jezusa i Twoim mogło Was kochać, kochać tak jak żadne stworzenie. Panie Jezu, wyrzuć z serca mego to wszystko, co by się Tobie mogło nie podobać i spal mnie ogniem Twojej miłości. Jest to szaleństwo, Panie Jezu, bo Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, jaką jestem, jakim jestem, jestem samą nędzą, słabością i grzechem, ale ufam tym więcej, ponieważ jestem samą nędzą, więc mam pełne prawo udać się do Ciebie, bo Ty, Jezu, opierasz się na słabości, by się okazała tym większa Twoja moc, miłości, miłosierdzie, Jezu. Ty, duszy ufający, nigdy niczego nie odmówisz, bo ona nie widzi siebie, tylko Ciebie, o Panie nasz. Ty, Jezu, wiesz, że tu chodzi o Ciebie, byś był, Panie, znany i kochany przez cały świat. Niech moja miłość ku Tobie pociąga ku Tobie wszystkie narody ziemi, za które oddają się całkowicie w ofierze. Panie Jezu, wyniszczaj mnie przede wszystkim za kapłanów, którzy się okazali niegodnymi tej łaski, za dusze zakonne i wszystkie, które były Tobie poświęcone, odpłacające się za miłość najczarniejszą niewdzięcznością. Następnie za naszą ojczyznę, Polskę, za Rosję, Hiszpanię, Meksyk, Niemcy, którym Panie zapowiadasz całkowitą zagładę, za całą Europę, Azję, Afrykę, Amerykę, Australię, wszystkie zakątki ziemi, gdzie tylko dusze ludzkie się znajdują. Spraw, Panie Jezu, by na całej kuli ziemskiej przyszło panowanie Twojego boskiego serca, to panowanie miłości, ale na pierwszym miejscu w naszej Polsce. O Panie Jezu, miłości nieskończona, mój najdroższy skarbie, zmiłuj się nade mną, wysłuchaj mnie za spokój, pragnienie gorące mojego serca, które Cię tak szalenie pragnie pokochać i tak wyrywać się ku Tobie. Chcę dojść razem z Tobą aż na Kalwarię i tam dokończyć moje ofiary na krzyżu, by się jak najprędzej połączyć z Tobą w uścisku najgorętszej miłości. Tak, Jezu, tylko miłość przygotować mnie może do stawienia się przed Tobą śmiało jak małe dziecko wobec ukochanej matki. Jestem najmniejszym, najsłabszym Twoim dzieckiem. Sam nigdy tam nie dojdę, lecz Ty, Jezu, na swych ramionach wyniesiesz mnie na szczyty najwyższej miłości do najściślejszego zjednoczenia się z Tobą. Jeszcze o jedno Cię błagam. Spraw to, Panie Jezu, bym nigdy Cię ani cieniem grzechu nie zasmucił. Odbierz mi możność obrażania Ciebie. Ukryj mnie przed Twoją słabością w tym boskim, najświętszym sercu. Z Twojego boskiego serca będę bezpiecznie spoglądać w dalsze życie moje. Wszystko dla Najświętszego Serca Jezusowego przez niepokalane serce Maryi. Oddaję i poświęcę Najświętszemu Sercu Pana naszego Jezusa Chrystusa moją osobę i moje życie, moje uczynki, troski, cierpienia. Nie chcę dotąd używać żadnej cząstki mego jestestwa, jeno aby czcić, miłować i wielbić to serce. Mam niezłomną wolę całkowicie należeć do Niego i czynić wszystko z miłości ku Niemu,
wyrzekając się z całego serca wszystkiego, co by mu się mogło nie podobać. Obieram więc Ciebie, Najświętsze Serce, za jedyny przedmiot mojej miłości, za opiekuna mojego życia, za rękojmię mego zbawienia, za lekarstwo na moją ułomność i niestałość, za naprawienie wszystkich błędów mojego życia i za pewne schronienie w godzinę mojej śmierci. Bądź więc o serce pełne dobroci, moim przeboganiem wobec Boga Ojca i odwróć ode mnie strzały Jego sprawiedliwego gniewu. O serce pełne miłości, w Tobie pokładam całą moją ufność, gdyż wszystkiego się obawiam, po mojej słabości, złości, natomiast spodziewam się wszystkiego po Twojej dobroci. Zniszcz więc we mnie wszystko, cokolwiek może Ci się nie podobać albo sprzeciwiać. Niech boska Twa miłość tak głęboko wniknie w me serce, bym nigdy nie mógł zapomnieć o Tobie, ani się od Ciebie odłączyć. Błagam Cię przez nieskończoną Twą dobroć. Niech imię moje będzie zapisane w Tobie, gdyż pragnę, by całym szczęściem, najwyższą mą chwałą było żyć i umierać jako wierny Twój niewolnik. Amen. Mario, Królowo Korony Polskiej, Święty Piusie V, Święty Piusie X, Święci Patroni Polski, Chrystus Wincy, Chrystus.